Khulumkha, haino hai ha Tiprasani yagulo Swrangchati Kokborok Koktwma channel bai twi tuljak Kokborok kothoma bwsa kerong kothoma porimung pandao. Ha Tiprasani yagulo lukurok bai rohorjak kothoma bwsa kerong kothoma twi tini haino hai norokni bwskango phaiyokha. Kha khaio tinini porijak Kokborok kothoma bwsa eba kerong kothoma lukurok khnathokjakgana hwnwi, haikhe chwng chenglai sebano Kokborok kothoma bwsa porimung panda. Tinini Kokborok kothoma bwsani mung Bukhuknwini kothoma. Nai naikhe o kerong kothoma, omo kaisa kerong kothoma hai se wngwi tongo, hai phano kothoma hai khe bo swi rohorkha. Swinai wngkha Monica Debbarma. Hwnkhe chwng chenglai sibano bini rohorjak kothoma eba kerong kothoma porimungno. Salsa bibi bahanok bukhuknwirok bolongo mui kwthwng naituknani bagwi thanglaimani. Thangna swkang bwsa bwrwi khoroknwino buma kok kwcharwi horo. Yaksi phaisingo ta thangdi, yaksi phaising mayung kuphur tukummani twi khorthai. Au ama hwnwi bibi bahanokrok langa horlaiwi bolong mukhwtwng naitukna ongkhorlaio. Bolong mukhwtwng naitukte naitukte twi kanjak laikha bukhuknwirok. Bolong kuthugo thangwi sogwiwi khumtoya bai nagwrai mukhwtwng naibai bai borok yasi yagra uansuk lailiya twi rutuknaina chengkha. Naitukte naitukte yaksi phaichingno twi khor tiyari twi kuphur kaisa nugwi rwkha. Twi kangjak bibi bahanokrok tongthok laijak laikha. O jadu, o jadu hwnlaiwi, tho bai table chwng twi ophung sugwi nwnglai sinai hwnwi twi ophung sugwi nwnglaikha. Nwngbai paiwi twi kwchang bai tukuna muchung laikha bukhuknwirok. Borok pogwi thangkha buma borokno tamo kok kwcharwi horkha. Bibi bahanok muni kele cheklek laiwi tukuna chenglaikha. Swrapsa ulo kheno sak motok suluk matak salak wngna chengwi rwkha. Pugrurwk teibo motok rwrwk, pugrurwk teibo motok rwrwk. Bibi hwno, "O mwnai, ani bwsak motogo, nini bwda motok?" "Au bai, ani bo motogo," hwnwi hano kok phirogo. Khoroksa tei khoroksani bwkhak naisik laiwi uana laijak tamo wngkha. Yakung pukhai yakung toro, khunju pukhai khunju toro, bokhorok pukhai bokhorok toro, bukung pukhai bukung logo, bomol pukhai bomol logo, haikheno bukhuknwirok mayungni mang nawi thangkha twrwk twrwk. Bibi bahanok khumtoya bai nagwrai mayungni mwkhang mayungni sak manwi thangkha. Bukhuknwirok aphuru se buma kok kwcharma thangsa muitu manjago. Buma sama tamo kok kwcharkha, khoroknwirok uansuklai kaplaikha. Ulo bibi bahanorok sao, "Tai tamo khasinai, je kwpalo gothokna tongmani gothogwi thangkha," kwpal bwlai kaplaikha. "Chini kothoma sajakna tongo mwnai," mwktwi bai kumtwi bai bibi bahanok kwbaklai kaplaikha. Khumtoya bai nagwrai khoroknwino naisik laiwi kwpal bwlai kaplai tonglaikha. "O mwnai, tai tamo khasinai, nogo thangsinai himdi tho," hwnlaikha. Bwswndwi bai bul laiwi, mwktwi bai kumtwi bai bibi bahanok nok phaisingo langa twi laiwi lam rwlaikha. Phungni simi ongkhorwi thangmani sanja wngwi thangkha. Bwsa sikli khoroknwi nogo sokphaiyakho wngwi buma choi choi uanajak. Lama naisa naisa gwdwna phulok phulogwi phaida tong muba mokol lokjak. Buma ba bwkha bari rwo bwsarok mungsaswk wngkhe. Uanai tongma jorao no mayung maknwi thinglo thinglo khunju ninang rwui nok phaisingo phai tongma buma nukhurwi tongo. Nukkheno buma bwkhao hwnkha, "Ish, ani kok kwcharma muitu pokjakha ani bwsarok." Mwktwi bai kumtwi bai buma bwsarokno bwskango agugwi thangwi kwbagwi kabani chengkha. Muikhwtwng kholwi langa supungjak bumani bwskango lukhlai rwphaio. Sakno sal kolok bolong beraiwi muikhwtwng nutugwi okhuijak khwna uansugwi buma baling bai mai khurui rwphaio. Borok tongma kamio borokno tongwi manai, bolongni mal mata borok tongwi manai, buma bwkha bising bising uansugwi kabo. Borokni mayung khajak Khumtoya bai Nagwrai nokni ongkhorwi bolong phaching thana naiphuru buma haino hai kok kwcharwi rohor phiro, "Hor kiridi, kol kiridi, toling kiridi, mwsa kiridi. Norokno twiwi bui buphang hilik sorwano. Jesa chawi bo buprai chadi, yoksa khungsa yongrap tongano." Khunju bile bile khwlaiwi bokhorokni nangrwi bumani kok kwcharma khwnawi narwklaio. Muktwi bai kungtwi bai bumani kok kwcharma khwnawi bolong bwkhak lam rwlaio bukhuknwi rok. Belai khwnatok bukhuk Monica Debbarma bai swi rohorjak kothoma bwsa, nai naikhe omo kerang kothoma hai. Kogono tongo, ma babusong samani kok khwnaya hwnkhe bwsa bwtwirok birman kakya phun. Khumtoya bai Nagwrai bo haino buma kok kwcharmano pogwi thangjagwi mayung tukuma twi khoro tiyaribo tukuwi mayung khawi thangkha. Oro mayung khamani bisingtwi kubun phasingbo yasi surkha bukhuk Monica Debbarma, tamni hwnba chwng tabuk wng tong jorao bo nugo, bwsarok buma buphani kok khwnawi kwbangma lama hamya phasingo kwlaiwi thango. Ulo derawi thangsugwi baibo taisao taisa bachai phainani phan kwrwi wngwi thango. Amo hairokno naisigwino bo bini kerang kothoma eba kothomani bisingtwi lukurokno kok kwcharkha, kha khaio je rokni langmao omo hai gothokha, bini langmao omo hairok nangjakhana hwnwi. Bini o kok kwcharmani bisingtwi lukurokno tei kwtal jorani sikla chalairokno bo kok kwcharkha, kaham lama himnani bagwi tei ma phani ama babuni kokno khnanani bagwi. Belai khwnathokha bukhuk Monica Debbarma bai swijak Kokborok kothoma bwsa eba kerang kothoma. Kogono tongo, kerang kothoma samani ulo khe aotoke ma hwnko, ang obono kerang kothoma hai wngjakha, haini bagwino ang bukhuk Monicani wngwi ang o kothoma, kerang kothoma porimani yagulo ang aotoke hwno, belai khwnathokha. Bukhuk Monicani nok Unakoti Pancham Nagar, rwng hwnkhe Vivekananda Teacher Training Institute, West Bengal o bo tabuk B.Ed khlai tongo nok Kailasahar o. Belai khwnathok bukhuk Monica Debbarma bai swijak kerong kothoma eba kothoma. Haikhe hatwi bachani yagulo norok bai malaiwi haino hai ang kha srangjak, kha khaio lukurok o kerong kothoma eba kothomano khwnathokjakgano hwnwi. Tabukbo jerok kerong kothoma swi tongo, kothoma bwsa swi tongo, tei luku hayungo phunuknani jora sep maya wngwi tongo, borokno chwng sep rwi tongo, jerok kaham swi tongo, tei porijana muchungjago borok swrang jati bai twi duljak o kerong kothoma, kothoma bwsa phuru pandao borokno swimungno horwi mano. Haikhe chini YouTube o rijak description no norok contact number o norokni swijakno rohorwi mano. Hati bachang yagulo haino hai norok bai malai phinai kok rwui tinini bagwi Kokborok kothoma bwsa kerong kothoma porimung panda oro mothok simano. Jotono kaham tongdi, kaham kwrwng tongdi tei swimung choyaui rohor tongdi hwnwi jotono khulumung yapharwi parikha. Hambai.